Helo bawb, croeso yn ôl i sesiwn arall o Symud yn y Gadair gyda fi, Sioned. Mae gyda ni tair ddawns newydd i chi heddiw, ond cyn i ni ddechrau, gadewch i ni atgoffa'n hunain o'r pethau sydd angen ni feddwl am cyn fynd ati i wneud y sesiwn. Iawn, fe wnawn ni ddechrau. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n eistedd yn ddiogel ac yn gyffyrddus ar eich cadair ac eich bod eich traed chi o'ch blaenau chi. Cofiwch, os oes unrhyw beth yn rhy galed i chi, os chi'n methu cyffwrdd â'ch traed, jyst gwnewch beth chi'n gallu a gwnewch yn siŵr bod dim byd yn ei dolur, os mae'n ei dolur, peidiwch â gwneud e. Felly ewn ni y mewn i'r gan. Iawn. Ni'n mynd i ddechrau trwy codi'n traed, a ni'n mynd i nofio. Doedd holl drigolion moethus mwyn sy'n byw ar swyn danteithion i ganu clod dinasoedd cain a sain y tanau Ac tynion ymlaen. i fe a fyth ond bwthyn bach i ganu'n iach i ar Ni'n mynd i gamu ymlaen i'r gytgan. Mlaen, mlaen. Breichiau cryf, ac eto. Ni'n mynd i tynnu rhaff. Nawr mynd i cyffwrdd â'n traed. Cofiwch, gwnewch faint chi'n gallu, os chi'n methu cyffwrdd â'ch traed, peidiwch â phoeni. A ni'n mynd mewn i'r gytgan. Tynnu rhaff eto. Ni'n mynd i symud ein sgwyddau ymlaen. Ochr chwith. Dde yn ôl. Chwith yn ôl. Da iawn. A codi. I lawr. Codi. I lawr. Barod. Ni nawr mynd codi'r traed. A gyflymach. A barod i'r gytgan. Ac eto. A ni'n mynd i cymryd anal ddwfn i mewn. Ac allan. A ni'n mynd i cymryd un arall mewn, mewn â ni. Ac allan. Da iawn chi. Ac ysgwydwch y corff allan. Da iawn chi. Mae yna gyfle nawr i chi cael saib bach a llwc o ddŵr. Iawn, felly awn ni ymlaen i'r ail gan. Ni'n mynd i ddechrau trwy camu ar yr unfan. Ac yna ni'n mynd i godi'n breichiau. Symudwch y bysedd yna. Ac agor. Ac eto. Brech chwith ar coes dde. Penelin i'r penglin. Ac eto. fyny. Nesaf ni'n mynd i bwrw'r awyr. Ac yn groes y corff. Ac eto. A ni'n mynd â'r llaw dde i'r pen-glin chwith. Ochr arall. Ac uwchben y pen. Ac eto. Barod gytgan. Dechrau fyny. Ni'n mynd â braich chwith yn groes y corff nawr. Ochr arall. A'r ddoi. Barod i'r gytgan. Da iawn. Ni nawr yn mynd i camu'r unfan. A codi'r breichiau fel aethon ni ar y dechrau. Ac allan. Barod i'r gytgan. Da iawn chi. Cewch chi fynd. Ac eto. Mlaen â chi. A lawr, a ni'n mynd i gorffen gyda dwylo yn y awyr barod. Da iawn chi. Nawr te, mae yna gyfle i chi nawr cael bach o ddŵr a saib bach. Da iawn chi gyd. Iawn, ni wedi cyrraedd y gân olaf, sef cân i ni allu ymlacio ar ôl y holl symud ni newydd wneud. Felly, os chi'n barod, ewn ni ati. Ni'n mynd i ddechrau trwy cymryd anaf ddwfn i mewn. Ac allan. Blaen arall. Ac allan. Da iawn, ni'n gwneud breichiau mas un llaw i fyny. Felly troi'n pen, mae'r dwylo'n troi. Ni'n mynd troi i'r pegyrnau. A ffordd arall. A'r droed arall. Nôl. Ni nawr yn mynd i godi'r troed o'r goes a'r breichiau. I lawr. Ac eto. I lawr. A ni'n mynd troi'n gyfyrnau. Nawr ni'n pwyso i'r ochr. A'r ochr arall. ar blaenau'n traed. Lawr. A ni'n codi'r coesau eto. A lawr. Ni'n mynd troi'r chwith nesaf. Arall. Da iawn, a ni'n ymestyn ymlaen ac i fyny. Da iawn, a nawr ni'n mynd i ymestyn. O'r bell ych chi'n gallu. Da iawn, a'r coesau. Ochr arall. Da iawn, nesaf ni'n mynd i codi'r ysgwyddau. Lawr. Lan. Lawr. Eto. Lawr. Nawr ni'n troi'r ysgwydd. Dde, ymlaen. Yn ôl. A'r ochr arall. Nôl. Da iawn. I lawr. Eto. A ni'n mynd i gymryd anadl i fewn i orffen. Ac allan. A dyna ni. Mae'r sesiwn wedi dod i ben. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau'r sesiwn yma, a fe welai chi 'to. Hwyl!